Stary knaker o babach. Wiecie, zawdy był otoczonych nedłobligany bez kobiety i blank się sam nie chce asić. Kiedy one tak jeszcze zawdy, ale to naisto zawdy mieli mnie festelnie rady, przoliby mi, byłbych i o moc rod. Coś im się ale zdojrze teraz już corazki meni mnie te dziołchy, baby mają radę, corazki meni garną się kumie i blankci już do mnie nie lgną. Zdomi się drugda, co jakoś gryfno frela osiemnostka się za mną obejrzy, ale to pewnikiem skuli tego, co miarkuje i że gargamel depto za nią po ulicy. Ale hopie, godos co chciałbyś, iżby ci baby pszoły, nie dawaj im tego poznać pocia, naskwol na nie niezważowej i dozwolić sobie poduch swojej launy ryskierowali tobu. Baby, bele zdawałoby się im, co o tym nie wiedzą, wolą same być usłuchliwe, zamiast zmuszać do uległości inszych. Udawają ino, co są blank równe chopom, ale genau miarkują, i że tak naisto nie jest. Co tam, dzieje się to richtig dobrym rezultatem, bo przeca my nie chcieli, by mi jakie takwe zdrady, kiedy nam byli równe. Wiecie, ja to mam o babach, kobietach marka o wiele lepszejszą niźli o chopach, ale im blank tego nie godonitela. Babski instynkt wiedzieć je zaobyć na ziche wesołe życie tak, jak nos wiedzie Filip i dzięka temu nie tak często ostowają i ptami. Pszonie, miłość znaczy się dla babów więcej niż dla chopów. Jeśli to dla nich naisto wszystko. I te pszonie, jeśli dla każdej kobiety rzadziej niżli hopy miarkują gruntem zmysłów. Baba, babeczka mogę przodź człowiekowi żadnemu, szpetnemu, bali staremu, jeśli uzdo mu się razinku ocucich einbildung, jako launa. Naprotiv do hopa, kiedy nie poradzi przodź babie, kiedy nie działo na niego, na jego gefi. Skuli tego też granice wieku do przonio nie istnieją. Taki kardynał Richelieu miał jeszcze weselne wzięcie bali, kiedy mu już pisło 80 lat, chociaż już blank na swoich kotyrach ustać nie poradził. Abo taki wywołany poeta Goethe, kiedy mu też pisło bez 80 lat, kiedy umiłował się tako jedna istno, Ulryka von Lewecow. Ludzie przeca pszunie zetwo krótko jak życie najkrzykowniejszego kwiotka i trzeba miarkować, co u chopa pszunie umiero ruk we małżeństwie, a u baby żyje jeszcze te pszunia, że do ostatka. Ale je to słowideczko inaczej. Ja zawdy godą wino, kobiety i śpiew. Chociaż jeśli to blanki nakrzybiewało, a jeden mądrok już bezmać we XVII wieku, taki Daniel Naborowski prawił we jego sztrofkach coś takiego, iże kiepska miłość o głodzie nie chce się giąć po wodzie, ale po dobrym winie dogodzi się dziewczynie. Można to i prawda, ale nie będziemy się za młoto wspierać i fantować, prawda? Bo teroski u młodzioków jest można jeszcze inaczej. Wino, kobiety i jaki tam śpiew, napierona jeszcze śpiew, wartko i dalszy do przodka. Wszystko stoi one od tego, jakie wino, jakie kobiety, a śpiewać się za tym już blank nie chce. Baby zaisto nie są głupsze od chopów, chociaż niektórym oszklivcom się tak zdo. Naprotiv można bali i są mądrzejsze od nich tela ino, co tak po prawdzie jest to mądrość inszej sorty. I nie byda sam za tela klecić żyknajno, co prawdą jest i że chopy mają sochsze Filipy i tela. A bez te wszystkie lata, kiedy człowiek depto po tym najgryfniejszym ze światów, roztomajcie, to ze tym wszystkim bywało. We starożytnych Atenach nie mienili, co kobiety są barzy i ptowate i każda asta wiedzy była dla nich dostępna. Już takie plemiona jońskie i doryckie przyznawały
babom zawdy srogo dobrowola działaniu, a u lace demończyków rozrósła się aż jak nointo. Bez 400 lat zetrwania rzymskiej wysokiej kultury używali baby srogiego laufpasu, dobrej woli mogli, one bali i rozporządzać i naporączać ich iścizną. Już zaś kajsik we średniowieczu wykształcenie, bildung babów przesięgało wiedza chłopów. Ówczesne litery naisto lepsi poradzili używać, włodać okrzą i bardą, niż piorem federaltrym. Fraterki zajmali się nauką, ale było też mocka babskich klasztorów, kaj wiedza dostępna była we takiej samej mierze do klasztornych pannów. I wiele bob było doktorkami bez te całkie stulecia. Hobino takie jak Luisa Bourgeois ze Salerno, kiero frejgowała tam Maria de Medici, babeczka od wywołanego Henryka IV, hejba Marguerite Lamarche, kiero fungowała już w 1677 roku we hotelu Dieł. Jest derkusie, we XVII wieku było moc babów profesorów na wszystkich katedrach we Bolonii, Pawii, Ferrarze czy Neapolu. Ja, baby naisto nie są barziptowate od hopów, nie są miechem piźnione, jak to się niektórym hopom, a inginberom, a już najbardziej naszym politykom przytrefią. Ale są mają te fale, co fale i durchfale, niechaj ono z napnioka. Kiejsik, czy na plantach kole lazaretu na Karolce zitło się dwóch, można tak 80-letnich chnakrów. Plaszczą tak gnietą te swoje życie na tych gorkich bankach i rozjedź godą. A wiesz, coś ich mi się zdo i że moja staro chyba już kipła, już i się zemrzyło. Ja? A po jakiemu tak miarkujesz? Pyta się ten drugi. Ano wiesz, rzeczy z tym zeksem. Jest genau tak jak dawniej. Tela, co całkie moje pomieszkanie nie jest do porządku posprzątane, posroniane. Ale bez całkie wielkie działki ze wyższych sferów pinkoleja na takich szykownych lautach, harfach, klawikorach, jeszcze ci zo wzięcie do spirali klawierum, tela, co ja nie znam, nie markuje żadnej baby, która by poradziła skomponować i zagrać, a nie rzympolić, choćby coś takiego jak serenada Franza Schuberta. Prawucko nie ma szykowniejszej pieśni miłosnej niż ta jego serenada. Komponował ci ten Carlos, a że mu pisło 31 lat i wczynco we srogiej biedzie, we jakiej żółbe całkie życie zemrzyło mu się we Wiedniu. Abo tak przy tej przeleżetości coś jest ze inszej sorty. Ludzie teraz tyrają po rozmaitych muzeach, galeriach, pinakotekach. Za pierunem starego Pirwy teli magazyn obrazów wotów we propilejach na Akropolu się mianował. I potwierdzą mi i pewnikiem potuplują, co nikanie nie znajdzie się jakiś ich wywołany landschaft, który byłby podszriftowany bez kobieta. No można krom takiej jednej Rosy Bonheur, kiero ale musiała się cięgiem golić i oblikała się w ino wechopskie łodzienie. Ja też sam i za moją Elzą już we 30 pora lat zdziepko przewandrował i nikt nie na takie obrazy nie trafił. Idzie sam ale wspomnieć o takiej poetce Safonie, która się wandlowała ze Mityleny na wyspie Lesbos i wtoro była najbardziej wywołaną poetką ze VII wieku przed naszą erą. Prawią ludzie, co bali we tego nieszczęsnego 24 sierpnia 79 roku naszej ery przy srogim fajerze na cześć cesarza Augusta i boga ognia wulkana, kiedy na Pompeję i Herkulanum śleciała lawa, maraz i woda, a całkie te miasta ostali po tym wszystkim przysute przez 19 stuleci, tamneszne Greki śpiewali i tańcowali do sztrofek tej Safony. O tych dwóch, a tak naisto 3 nieszczęsnych miastach, Pompeja, Herkulanum i Pindele, szłoby samocka rozprawiać, ale żyknaj no tyle, co jest to ty ze babami skuplowane. Miasto Pompeje było gruntowane kajsik we VII wieku przed naszą erą, mocka się tam działo, a tak 89 lat przed Chrystusem Rzymiany przemianowali je tak jakosik maszkitnie na Kolonia Veneria Cornelia Pompeianorum. Archeologii już tam wszystko we tych Pompejach odkopali i teraz wszystkie wandrusy i turysty mogą zwiedzać, podziwiać najważniejszą atrakcją starożytnego miasta Luna Park. Nie metlać ze rumlem, bo Luna Park to jest po naszemu puf.
gryfniście ozdobione erotycznymi freskoma, a które ma już 2000 lat. Ten przybytek, tempel, do którego jeszcze kilkanaście lat temu nazad, kiedy my tam za moją Elzą byli w 80 roku, fest nie radę ci baby rań wpuszczali, został szterowski do mola ozebrzity dla wszystkich. Tam wszędzie, na ścianach, na gipsdekach są rozmaite szyldy, świńskie i zbereźne, malunki, freski, płaskorzeźby, co pokazują naucznie rozmaite sztelungi przy tyjci babsko-chopskiej robocie, które nie zdali się XIX-wiecznym srogim moralistom i rozmaitym szulmajstrom, a wtorzy, tak jak Żydy i chrześcijanie w ten czas, mienili, co erupcjo tego Wezuwiusza, to ci była rzeczy strofa za grzechy, za ten teatr rozkoszy, grzechu i śmierci. A tak by tak te pufy we Pompejach, to było ciekawa tema. Za obyć szkuli cyny za tamtejsze usługi. Te zajmanie było naisto mało we wercie. Bali i niewolnika stać było na to. Za einfachowość szydnio dziążka geldowała tela, co poła z bunka albo łoziem glasków wina, albo 2 pecynki chleba. Ale izbetki były tam takie maluśkie, ćmawe, prykole krótkie, a kondy, bezuchanty, blanci bali nie sebowali szczewików. I do dzisiaj idzie ujrzeć fleki po abzacach i zolach na ścianach. Ten lunapark, ten całki puf stał poblisku ichniego forum przy winklu 2 ulic, tak i że kundmany mogli wlazować rań ze łobiuch zajtów, a pokazowało im, kaj mają wleźć i powiedziało, prąd namawiało do bezuchu takie srogie żeniadło, wielgachny ciulik, na którym stało napisane Hic habitat felicitat, znaczy się tu mieszko szczęści. Wiecie, gadając te wszystkie lunapary, pufy, to wypokopił już we VI wieku przed naszą erą jeden taki istny ojciec, założyciel Ateńskiej Republiki, Solon, który naskwał szafnął we wszystkich dzielnicach swojego miasta, tych Aten, takie domy miejskie, w których celem było umożliwienie firniokom samotnym preokolowego trefu ze babami, co by nie musieli z kuli tych babsko-chopykskich uciechów lotać, laufrować za wydanymi gdowami albo dziewkami, mejdlami i młodymi cerami zocnych i wywołanych obywateli. Tak gruntowali się, powstawali ci te pierwsze greckie pufy. Idzie jeszcze tu dopecieć, co społeczeństwo greckie było najbardziej mizoginistyczne, co idzie po naszemu tuplikować i że wszystkie tameczne chopy festejnie nie cierpieli kobiet i beztuż też zabierali je we geneceach. Te wszystkie wszetecznice byli zaobyć niewolnicoma, chociaż mogli być też i frajnymi babami, które stracili ojców i patronów i ostali bez kustu we życiu. Takich dziołchów szlundrów było wszędzie we wszystkich dziedzinach Mocka. Byli roztomajte jeszcze kapłanki, od których tak naisto napoczął się ten najstarszejszy fach na świecie. Była tak o bogoni miłości i gryfności Afrodyta. Wyłoniła się ona beznać ze morza, ukazała się przy terim felsie kole Cypru, w którą miała, jak to pisał gryfnie, niejaki Strabon. We greckim Koryncie łogos, a że 1000 takich kapłanków, które mieli wyżgane, wydziubane na kitach numery od 1 do 1000. Od tych szmajów nierządniców wzięło się miano córy Koryntu. Był bali taki król Koryntu, który był tak ci wywołany, że bywał na gościnach i fajerach na Olimpie, kaj podbierał Zeusowi Ambrozja. Byli jeszcze we starożytności i hetery. Hetera grecko to towarzyszka, ale ino dla tych najważniejszych. Poradzili one krom tego, co by wiedziają Merkuja, jeszcze mądrze godać, poradzili bajstlować roztomajte malunki, czytać poezję. Do dzisiaj idzie jeszcze poczytać o takich szykownych kurtyzanach, heterach, jak Aspazja, dcera Aksiocha ze Miletu, skuplowano ze Peryklesem, Lais ze Koryntu, albo jeszcze Fryna, co bywała w Atynach. I nie metlać ją ze Fryną, Fliden schite dzielnicą we naszej Rudzie Śląskiej. Tak się miarkuje, co na dzisiaj, to by można już też stykło w tego wszystkiego, bo ktoś mi przeciepnie, co już kryflą, godą, ino o bereżdżeniu, o głupotach, belakwastach. I sam ci mi się teroski genau sztimują sztrofki naszego Jana Kochanowskiego, który pisał był na szimel starożytniego Anakreonta ze Teos,
kiedy koleś IV wieku przed naszą erą pisał gryfne sztrofki, łowinie, pszoniu i śpiewaniu. Próżno się mam odejmować, widzę, że muszę miłować, miłość mi dawno radziła, lecz ja, jako prawy wiła, nie chciałem słuchać jej rady, aż mnama wyszło do zady. Ona ku mnie ciągnie rogi, a ja co najdalej w nogi, a gdy wszystkich strzał pozbyła, sama się w bełt obróciła i prosto mi w serce wpadła, aż mnie zaraz moc opadła. Alech sam dzisiaj na wynokwiał, prawda? Przecież telach ci sam do kupy zesia pometlą, że bali 100 amerykańskich stoloży bez pora lot by tego nie poskładało. A wiecie, idzie sam teroski powiedzieć za Kazimierzem, przerwą Tetmajerem, tak. Jowola polskie gówno w polu, niźli środki w Neapolu. Eugen Kniop.